Nunga rade hita, songon i ma nang di hulahula nami raja i Sinurat, hulahula nami raja i Malau, tulang nami raja i Malau. Nang songon i tulang rorobot nami Situmorang, songon i tulang mangihut nami Simbolon, Simbolon. Nang songon i di natuatua nami, natuatua ni huta, raja nami, raja ni huta. Asa dison ma hita rap marnatampak, raja nami. Asa, amangboru. Gabe, raja nami. Songon i ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi di hamuna haha parhundul nami raja i marga Malau. Ala naung ro do gora ni pamoruonta, raja ni amangborunta tu hita, asa marnatampak ma hita songon tarima sian pangidoan jolo, pangidoan nami, elek nami. Songon i ma nang di hamuna tulang mangihut nami marga Simbolon. Di pudi hamu sipaimaon, di jolo siaduon. Tung na tarlambat pe mangkorahon hamu tu hulahula nami, hula tulang na mangihut Simbolon. Marpamuati ma rohamu di hami pargelleng. Songon i ma hata dohot sian pangidoan nami. Ai di angkang sidamai, gabe ma, amang. Gabe. Ai au son, au isi. Marsiantusan ma hita, amang. Jadi langsung ma taudahon. Gabe, amang. Ima, jadi sonari, amangboru, jumpa ma partingkian na naeng ungkapon nami ma tu ujung ni iboto nami. Gabe, raja nami. Jadi na roha asa lehon hamu jo partingkian, jadi sai ulahon hami adat nami. Gabe, gabe jala horas, raja nami. Di hamuna hulahula amang na haha parhundul nami marga Malau, na roha asa sisada bungka hita di tu ujung ni ibotonta boru Sinurat. Songon i ma hata nami tu hamuna dongan saparhundul nami, amparan sidoli nami marga Malau. Maralus ma hamu. Songon i ma, amang. Songon i ma, amang uda, beta ma, amang. Anggo pala sahalak hamu nya pandongani hami. Jadi ison ito na uli. Ala nunga simpul do sude ulaon ta sadari on di bali parsumatiaon ni lae nami naung jumolo saur matua on. Di na sogot hupatuduhon hami tu hamuna na lundung i. Ala hata nami ito, ampitu hona ma sude angka aha pe sipingkiran, angka aha pe na masa di tonga-tonga ni rumah tanggamu. Jadi sonari, ala nunga simpul sude angka ulaon di parsarimatua ni lae nami, ro hami angka hulahula na naeng mambuka tu ujung i. Salpu ma ito angka na lundung i sian hu. Maju. Jadi, ito, songon hatangku nangkiningan, i minggu bolon, bahwasana tu ujung ni ito, adong do tingkina dungkon nami. Jadi, on ma tingkina ito da. Jadi, molo hudungkon hami tu ujung on, ito, hudungkon hami ulaon. Ndang boi dungkonmu jolo sampe sahat tu pudian. Maksudna, pola sesi na di ujung ni do dungkonmu. Ito, maksudna, asa tanda do ho na mambaen sian angka odoran-odoran, asa unang disungkun-sungkun. Ai i do na marhabobo ninna. Tong do pangkeonmu tu ale, ndang sai tutup do mu masuk tu ujung ni. Ito da. Jadi, marhite-hite goar ni Debata Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia, ungkap ma tu ujungmu on ito, gabe mangungkap dalan na uli na denggan ma i, mangungkap dalan pansarian, mangungkap gogo ma di ho ito, di na laho parmudu-mudu angka bere ni bayo tu joloan ni ari on. Jadi, mupul pe ito, mupul ma ito, asa tiar do pamerenganmu ito. Sai tiar ma pamerenganmu ito, jolo ito. Tiar pancarianmu ito. Sai hudutna ma, sai tiar ma. Ito da. Loi musu bulung. Di na mauas so, di na umedenggan pasupasu ni Debata, sai tujuan ni Debata, sai dapotmu ma ito, mauas so ma ito da, margogo ma ito. On ito, dung ditaruhon ito on dohot keluarga, lae tu inganan parsatongkinan i, adong maulian hepeng modalmu, abu parona. Asa adong angkon parona. Satu masalah horon. Da, olo, pake ma ito tu horon. Da, asa masa ito jago ma ito. Ayo, kira-kira ni, maksudna, dung taruhon ma tu pasupasu, inganan parsatongkinan i lae, na boi do mangalap parona. Da? Pir ma tong ito. Pertama tu Bapak i. Jadi, na singkop pe ito ulaon na mambuat tutup hami da. Jelas ma roham. Unang sai dungki ho. Tadingkan pangareon. Asa dohonon nai ma ito songon hata na matua. Bagot na mardudung na tutu liku na madaga. Salpu do sian angka dalu. Tompu ma roha angka darekan. Emma tutu nami antong. Emma tutu raja nami. Sahat, sahat tu toru, sahat tu bontean. Nga sahat tu hami pudunmu ito. Horas ma hita leleng mangolu, saluhut hita tu panggabean. Emma tutu. Emma tutu, horas ma jala gabe. Jala sahat ma tu hamuna amangboru nami. Gabe jala horas raja nami.